Республика таза жил программа на пурнышламаса Галмар Укша уйрна. Шабах Ишмели таза жил идеве пужебех тадылын демежуха. Шубашкарда баяншыл хужалы хинче иду занят отца барастырыш пехер угалаш реш. Пирым пулдарлы хушкане расшири шыв ганализен конференцин джебульже. Коммуналы шымылық сэмбеті вештерне жын варақ тюлемелі пірлегі ергеду зағуна. Специалистен палыртны дырық, шақ ергедырық, егебінде вунды хырмыш шылчын әрашере коммуналы шымылық сэмжын тюлесі вадамран улды процентран ытлашы ертмелі мар. Унзырбушне пурынмалы вежерен сағалыра хукша елегензіне коммуналы шымылық сэмжын тюлеме субсидия елмеде палыртны закунра. Коммуналы жымылық сэмбеті вештернежін вырақ тюлемелі пірлегі ерге инвесторзене явыштарма дамай барадь. Халлеге варашақ ергебе инвесторзем қызықланны туын майсха. Егебінде ширыммір шулдыльне расшере бурнаган халығын тұғырвуны процентне таза да паға ішмелі шылба девештермелі. Паэнхи гуна вызэнчен 80% таза жылба узы гурадь. Расшей Федерациян строительства тада коммуналы хужалық министрін шуме Андрей Чебис пахалық сыршыв терлі чирджер жылгужы бұл не балырцах варжа. Унзырбушне расшере Чылай шыв ганализем юзавзыр. Шыв хужалы хинчи шивыч иту занят отца барастезе, инвестор занят ада асла пелюлі специалистыне явыштармалла. Егебінде вунултымы шылдыльне кеске сроклы тюлевлі пер кампаниде юлме. Пурде варақ тюлемелі перлеге ергене гужеш. Коммуналлы хужалық пулы жөйбе узы гураган. Хоймежін укша дюленіне курмалла булдыр дереш конференция пөдемлетне май.